Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad haqqal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim eglalen fehiye ilel ezqani fehum mukmahun. Ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Vadrib lehum meselen ashabel qarye. Bima gafara li Rabbi ve cealeni minel mukramin. Cennatin min nahilin ve a'nabin ve feccerna fiha minel uyun liyekulu min semerihi ve ma amilethu eydihim. İlla rahmeten minna ve meta'an ila. Ma yanzuruna illa sayhaten vahideten te'huzuhum ve hum yuhisimun. Fela yestati'une tevsiyeten ve la. İn kânet illâ sayhaten vâhideten fe-izâ hum cemî'un ledeynâ lâ tuczevne illâ mâ kuntum ta'melûn. Evelem yerav ennâ halaknâ lehum mimmâ amilet eydînâ en'âmen fehum lehâ. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, velillahil hamd. Esselatu vesselâmu alâ Resulinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Hususan şu duanıñ sebepçisi, ürmetli ve rahmetli Noman Çelebicihan Efendimizniñ ruhuna bağışladıq, qabul eyle, ya Rabbi. Onıñ yatqan yerlerini cennet eyle, ya Rabbi. Onıñ yatqan qabrini cennet bağçelerinden bir bağça eyle, ya Rabbi. Onıñ ruhuna ahiret raatlığı nasip eyle, ya Rabbi. Dünyadayken işlegen cümle günahlarını af ve mağfiret eyle, ya Rabbi. Ve dahi cümle keçmiş ve cümle mevtalarımıznıñ ruhlarına bağışladıq, onların da ruhlarına vasıl eyle, ya Rabbi. Cümlesiniñ yatqan yerlerini cennet eyle, ya Rabbi. Bizim yapqan şu dualarımıznı, ibadetlerimizni qabul eyle, ya Rabbi. Bizlerni eki dünyada da bahtlı eyle, ya Rabbi.